Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕн ӕз Кокойты Агуындӕ. Знон Абхазы столицӕ Сухумы райдыдтой протесты акцитӕ. Хицауады ныхмӕ оппозицийы сӕйраг домӕн у, цӕмӕй президент барвӕндӕй ныууадза куыст ӕмӕ нысан ӕрцӕуой ног президентон ӕвзӕрстытӕ. Хъуыддаг дарддӕр куыд цӕудзӕнис, уый тыххӕй уын хъусын кӕндзыстӕм нӕ радон информацион рауагъдты. Ӕрвылаз дӕр фӕцӕфуӕвджыты фонд баххуыс кӕны йӕ уӕнгтӕн, радта алыхуызон лӕвӕрттӕ ӕмӕ санаторо-курортон путевкӕтӕ. Ног азон лӕвӕрттӕ ацы аз райсдзысты 200 фӕцӕфуӕвӕджы. Уыдон сты гуырдзиаг-ирон хӕсты Мӕхъӕлимӕ ӕмӕ Афганистаны хӕстыты хайадисджытӕ. Куыд ныры онг, афтӕ та ныр дӕр сӕйраг хъусдард здӕхт ӕрцыд иууыл тынгдӕр чи тыхсы, уыдонмӕ. Фӕцӕфуӕвджыты фонды сӕрдар Плиты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ организацийы къухдариуӕгад ӕмӕ фӕцӕфуӕвджыты хсӕн сфидар сты ӕууӕнкджын ахастытӕ ӕмӕ ӕххуыс байуарыны фӕдыл фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнын иумӕ. Уый фӕстиуӕгӕн сӕм дызӕрдыггаг хъуыддӕгтӕ нӕ вӕййы. Поздравляем народ Республики Южная Осетия с Новым годом! Желаем всем здоровья, крепкого здоровья, счастья и мирного неба над головой. На Новый год с поддержки президента Анатолия Ильича мы оказываем помощь в виде сахара. Деятельность фонда заключается в том, в отправке на лечение инвалидов, на санаторно-курортное лечение. Мы интенсивно им оказываем всяческую помощь, чтобы их проблемы всегда были решены. На Новый год всегда уделяет Ольга Чехоева ребятам раненым, и на Новый год всегда их угощает конфетами, за что мы ей благодарны. Фӕцӕфӕвджыты фонды уӕнгтӕн се ппӕтӕн дӕр фадат ис Уӕрӕсейы хицӕн реабилитацион центрты медицинон ӕххуыс райсынӕн ӕмӕ сты нӕ республикӕйы ӕмбӕлон ведомствӕты ӕппынӕдзух хъусдарды бын. Фонд ӕмгуыст кӕны ӕндӕр ахӕм организацитимӕ дӕр, кӕцыты архайды нысан у хӕстоны социалон ӕгъдауӕй дӕр бахъахъхъӕнын, кӕцытӕ фӕцӕф сты ӕндӕр бӕстӕты. Афтӕ ма сын фонд баххуыс кӕны куыстӕй сифтонг кӕнӕ ӕмӕ санаторион-курортон хос кӕнынӕн дӕр. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ис дзы хорз автопарк ӕмӕ фӕлтӕрд инструктортӕ. Паддзахадон университеты бындурыл автоскъолайы куысты сӕйраг нысан у фидӕны шофырты хорз бацӕттӕ кӕнын. Цалдӕр азы дӕргъы автоскъола бацӕттӕ кодта бирӕ шофырты. Автоскъолайы ахуыры процесс цы домӕнтӕм гӕсгӕ цӕуы, тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелайы репортаж. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл ныр авд азы архайы автоскъола. Ам ахуыры процесс аххӕссы ӕртӕ мӕйы онг. Фӕлтӕрд ахуыргӕнджытӕ цӕттӕ кӕнынц фидӕны шофырты. Студенттӕ фыццаг сахуыр кӕнынц теори, стӕй та сӕ зонындзинӕдтӕ бафидар кӕнынц практикон ӕгъдауӕй. Машинӕ скъӕрыны фӕдыл бартӕ райсын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц у бирӕ. Ивгъуыд аз автоскъола рауагъта 15 къорды, алкӕцыйы дӕр цӕуӕд 30 адӕймаджы бӕрц. Уыдон уыдысты куыд ӕвзӕнгтӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Хорз шофыр суӕвынӕн ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. В этом году у нас переходящая одна группа уже началась буквально вчера. У нас 8 машин, 8 инструкторов по ВАЗе. Автотехника у нас совсем новая. Все новые машины, все 8 машин, все новые. Мы работаем, конечно, над повышением квалификации. Каждый год приглашаем специалиста из Северной Осетии, которые проводят инструкторам по вождению курсы и выдают свидетельства о профпригодности. Студенттӕ машинӕ скъӕрын ахуыр кӕнынц сӕрмагонд автотренажертыл дӕр, кӕцы цы фадат дӕтты фӕндагыл машинӕ куыд скъӕрын хъӕуы, уыцы фӕткойтӕ базонынӕн. Ахуыр кӕнын абон дӕр тренажерный зал дӕр уыдыстӕм, бацамыдтой нын. Техпедагогтӕ дзы астӕрмон устраивать кӕнӕ астӕр сын барын сӕ ныхӕстӕй. Цӕмӕй автоскъола рауагъдон машинӕ скъӕрыны бартӕ райса, уый тыххӕй фӕлварӕнтӕ хъуамӕ радта паддзахадон автоинспекцийы кусджыты хайадистӕй. На основании внутренних экзаменов, кто сдает, мы им выдаем свидетельство, а после уже звоним в ГАИ, приходят комиссионно и принимают экзамен. Теорию отдельно, в классах, прямо в наших классах они принимают со своими билетами. Эти приходят и практика уже на автодроме и по городу. Автоскъолайы фадат ис машинӕ скъӕрыны ӕртӕ категорийы бартӕ райсынӕн. Уыдон сты Б, С ӕмӕ Д къласы шофыртӕ, ома рог машинӕты, микроавтобустӕ ӕмӕ уӕзласӕн машинӕтӕ скъӕрыны бартӕ. А категори, ома мотоцикл скъӕрыныл автоскъолайы нӕ ахуыр кӕнынц. Цӕмӕй автоскъоламӕ ахуырмӕ бацӕуай, уый тыххӕй бавдисын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй медицинон бӕлвырдгӕнӕн. Ивгъуыд азы машинӕ скъӕрыны бары гӕххӕттытӕ лӕвӕрд ӕрцыд 450 адӕймагӕн. Фӕлӕ уӕддӕр иуыл ахсджиагдӕр у, цӕмӕй шофыртӕ сӕхӕдӕг ӕмбарой ӕмӕ сӕ рох ма уа рулы фарсмӕ бадгӕ уыдон кӕй хӕссынц бӕрндзинад ӕрмӕст сӕхи тыххӕй нӕ, фӕлӕ сӕ фарсмӕ чи бады, уыдон тыххӕй ӕмӕ ма фистӕгӕй цӕуджыты тыххӕй дӕр. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Абон нӕ республикӕйы у асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад у 2 градусы. Райсом 11 январы Знауыры районы уыдзӕн асӕст уардзӕн мит. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1 градусы, хсӕвы дӕр 1 градусы уазал. Дзауы районы асӕст уардзӕн мит. Бонӕй 2 градусы, хсӕвы та 3 градусы уазал. Къуайсайы асӕст уардзӕн мит, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст уардзӕн мит, бонӕй 1 градусы, ӕхсӕвы дӕр 1 градусы уазал. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст уардзӕн мит, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1 градусы уазал. Ахӕм уыдысты ацсахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.